Jolo Angelo. Usalas. Kaon. Ana, di magpabudyag. Di magtuman sa imong gusto ha. Si Terek, unsa ang giingon nimo? Hands sa imong back. Sit straight, straight. Ana. Na. Ing na di na kumuotro, magstorya ka na si mama, si papa, dili mag kuan, dili mo sambat. Sabot wa. O tarong lingkod, gisingon nimo gibutang imong kamot sa tubangan. Hands on the back. Hands on the back. No. Heads up. Heads up. Up head. Up. No, head. Imo head ba ana? Head up na tarong. Set erect. Hands on the back. Back. Ato imong likod, imong kamot. Na dili mo lihok ug di ko moingog kuan ha. Di magpabudyag. O last. Kaon. Napa? Okay. Sabot ka. Jolo. Dili mag sambat og magistorya si mama si papa. Sabot wa. Ayun na. Yes sir. Ayun na. Yes sir. Kusga. Okay. Tanawat to. Miyog yes sir. Yes sir. Salot. Tanawat salot. Kuot lobot. Simot. Baho utot. Di mo katawa.